moje ime je Miloš i danas radimo, znači, jedan od posljednjih delova interfejsa FL Studija i završavamo, da kažemo, taj osnovni interfejs FL Studija i upoznavanje, znači, to je playlista. Znači, ako playlista je, pa da kažemo, radna površina na kojoj ćete sve vaše iz vaših ovih, da kažemo, paterna i ovih ovdje channel window i ovih step sequencera prebacivati ovdje u playlistu. Uglavnom, znači, ovo je mjesto gdje završavate vaš projekat, gdje sklapate delove vašeg projekta i tu finalizirate vašu pesmu. Ovako, znači da krećemo od nekih osnovnih delova, znači prvo kako da ubacujete iz paterna, znači ovog ovdje step sequencera, ovdje, znači možete prvo ovako da beležite ovaj pattern, ajde kažemo 4 ovdje i kliknete ovdje, znači prvo da vam je markirana ova pencil ili ovaj, nije problem, znači ova kao četkica i on će evo ubaciti pattern 4. Naravno, postoji još jedan način, to je da ovdje, znači ubacujete, znači evo pattern 1, kliknete ovdje evo neki od vokala i pattern, znači koliko imate ovih patterna. Evo ovako, prelazimo na osnovne delove. Ovako u gornjem levom uglu nalazi se četvrti trouglić, kada na njega kliknete otvorit će se prozor sa sljedećim opcijama. Ako na edit, ovo već smo radili isto kao u piano rollu, znači cut, copy, paste, da duplirate, da izbrišete shift left right, to je da, znači da pomerite jedan od ovih prozorčića malo levo desno, shift up down, znači za gore dole, allow resize from left, znači isto objasnili smo kao u piano rollu, znači s leve strane da možete da smanjujete ovaj vaš klip, znači s desne na levo. Ovako, sljedeća opcija, mute i unmute, to možete i ovdje isto i na ovaj ovdje. I samo ako kliknete, on će biti sive boje. I ono, trenutno ga prigušavate. Sljedeća opcija, znači insert space, delete space. Ovo sam isto objašnjavao, obeležite ovdje negdje i napravite ovako mesto između. Znači insert space, ako je ovo bilo, ne znam, do ovdje vi ćete insert space i napravit će se ovako mesto između. Merge patterns i merge similar patterns, to je znači da ih, da kažemo, spojite, da ih grupišete, znači u jedno, ovako, znači ove patterne obeležite, samo da ovako da nađemo i sad odete na merge i evo, spojili smo u jedan pattern. Sljedeća opcija, znači ovo quantize, da kažemo izbalansirate tonove ako nisu u balansu. View grid color, ovo je da menjate u boju. Ja uvijek ostavljam ovako novu sivu, to je po vašem, znači, izboru ako želite da promijenite boju. Sljedeća opcija je, znači, da odete invert grid, to je ono, objašnjavao sam vam da ove, da kažemo, crne ove linije ili ove, da kažemo, pravougaonici postanu beli, znači kao stare verzije. Track separator, to je ovo ovdje, znači ako idete off, neće imati više ovih kao graničnika da razmenjuje, nego sve će biti kao jedno. Mada preporučujem da ostavite to. Time segment, znači ovo je šta ćete, koji ćete, da li će bit, bar, 4 bara, znači to je na vama. Ispod content in title library, znači imate da vam pokazuje ove ovdje hintove. Behind clips, znači ako ćete iz ovih klipova da bude, znači evo sad ćemo glass, evo da bude ovako malo izgled promenimo. Ili nothing, znači samo da budu ovi MIDI fajlovi. Evo ćemo ovakva, znači samo vam pokažem par primjera. Uglavnom ja uvijek ostavljam na cell, tako sam navikao. To je ipak opet vaš izbor. Snap, to je isto kao ovaj ovdje, da ne bi objašnjavali po 5 puta, znači ovaj ovdje, da kažem, magnetić, kad kliknete, to je da izaberete u kom će ritmu da vam se ovi paterni pomeraju. Znači 1/6, 1/4, 1/3, da li će u koracima, u bitovima, sve na vama. Sve zavisi od vašeg projekta. Select, znači ovo je da deselect, select all, da sve obeležite. Evo sad će i opcija deselect all, znači ništa niste obeležili. To su neke, znači, osnovne opcije koje možete koristiti van ovih fajlova, znači ono ctrl-a da obeležite
invert selection, znači da obrnete select time around selection, na primjer ako ste markirali, ne znam, samo ovaj jedan ovdje pattern, on će markirati sve oko njega. Magični laso, to je ono da obeležavate, to je ovo. Uglavnom, to su neke opcije koje već znamo. Group i ungroup, znači ono da grupišete i da ne grupišete. Isto kao kod ovog ovdje, što možete grupišete više ovih, da kažem, ovih prozorčića ovih za kanale, ovdje za vaše instrumente možete ovdje isto da grupišete i ove. Da ne bi sad oduzimalo vreme, čisto znači ukratko radimo. Zoom in, out, ovo dobro, ovo znate, znači možete na shift 4, 3, 2, 1, sve zavisi od vas, ili dodete na ovo ovdje. Znači dole gore, kliknete naravno i držite, znači vaš levi klik na mišu i gore dole pomerate miša, ili ovdje držite pa levo desno, znači da širite, ili da držite Ctrl i da pomerate točkićan miša gore dole, ili da držite Alt i gore dole, znači ovako da pomerate. Znači sve kako vama odgovara. Ovako, znači prelazimo na sljedeću opciju, time markers, add one, znači ovo je ako želite da odradite u pesmi, nemam pojma, imate možda intro ili strofu, evo sad ću vam pokazati, znači time markers, add one, i evo kazat ćemo, pa da kažemo intro, ajde, nemam pojma, i evo sad koliko vam traje taj intro, vi ćete tu negdje obeležiti, naravno, ako želite, ne znam, da kažemo, ajde, strofa, sad ćemo evo da dodamo i za strofu, znači evo kako oni to nazivaju Ameri, chorus, tako nešto, nemam pojma, opa, evo ovdje, i evo, teka za neku orijentaciju u vašem projektu, da kažemo, znači to je uglavnom, i možete da napravite i loop, samo da se vrti jedan deo, na primjer, evo, obeležite dokle ćete ovako, kažem, evo do ove petice, i odete na time markers i make loop, i sad ćemo samo taj deo. Zašto nije sada, ali uglavnom, ako obeležite, znači taj deo, samo će taj deo, znači, će loop u tom delu. Ovako, current clip source, znači ovo isto dobacujete, to je ovo ovdje. Ovo sam već objasnio, znači šta je, kako dobacujete. Performance mode, to je već, ako želite da, ako imate da prebacite cijel vaš projekat u performance mode, evo, znači on je kao sad ga prebacio i sada kada imate one, kako se zovu, launchpadovi, ritam mašine, možete pojedinačno ove delove po vašoj nekoj želji da aktivirate. To ja nisam stvarno koristio i nisam upoznat sa time. Ovako, center mode je znači da se usredsredi se na jedan od delova, znači projekta koje obeležite, i ovo detached, pošto ja sad ne mogu da objasnim, pošto ne mogu snimim dva monitora, znači detach je bukvalno da ovako ga oslobodite i prevučate na naredni monitor, znači da imate na dva monitora. Taj detach je bukvalno da se otkači od ovog jednog monitora i da može se prebaci na drugi, ako ste naravno zbedili tu opciju. Ako prelazimo na sljedeću opciju, a to je ovo ovdje. Znači, ovo je olovka za crtanje, ovo je brush ili ti četkica, znači samo da ona crta dalje, znači samo da prevlači. Bukvalno kao kad farbate nešto, prevlačite, to je ta opcija. Ovo je znači za delete, ovo je za mute. Znači ova opcija ovdje slip, sad ću vam pokazati zašto služi. To je da klizate neku informaciju u vašem audio klipu. Ovome, kako se zvaše, automation klipu. Pogrešio sam, izvinjam se. Evo ovako, znači sada ako ćemo obeležimo, evo napravimo neki, da kažemo, u audio klipu, zavisi šta želite, koju opciju, znači da uradite. I sada kada isečete, na primjer, vaš klip ovdje u cut, vi ćete naravno kliknuti na njega i napravit ćete ga, da kažemo, unique. I sada, opcija slip služi za ovo, ovako, znači prevlačite i da tražite, znači, neku određenu opciju u vašem audio klipu. Cut je naravno da možete sečeti kako god hoćete. Znači evo sad radim ovaj projekat bez veze, čisto da vam pokažem.
Ovo je da beležite, ovo je da zoomirate. I ovo na kraju je da čujete neki... To znači čujete neki određeni deo u pesmi. Ovako, znači ovdje ima jedan dobar trik u playlisti za ove opcije. Na primjer, držite desni klik na ovom praznom mjestu i točkićem ovako okrećete dole gore i možete scrollujete. Naravno, postoje i shortcutovi, to možete vidjeti, samo ovako postavite evo za ovaj olovko je P, za ovo je B, D, T, S, C, E, Z i Y. Evo ako prelazimo znači još neke ovdje opcije, ovo je za, da kažemo, za pattern. Znači ovo je opcija za pattern, znači da li hoćete da vidite pattern, evo, ili ti, ako je preko njega možda stavljena ova, da kažemo, audio klip. Znači to ćete sve vidjeti ovdje. Znači to je samo da vam pokaže šta da izbaci naprijed da pokaže. Ovo je za ove, kako se zvaše, automation klipove. Znači sad možete ovdje u slajdu da vam bude ovako, ili ćete u stepu da bukvalno crtate ovako. Znači sve isto je na vama. Ovo je za audio klipove, ovo ću vam sad da vam pokažem. Samo trenutak. Da izbrišemo, evo sad ću vam pokažem, možete i da... Znači to je 11. Op. Samo zoomiramo više, pogledajte. I ovo je opcija, znači, za fajlove. Znači prvo smo rekli za patterne, druga je za one automation klipove. Ovo je opcija za fajlove. Ovdje, na primjer, zero cross, znači ako presečete ovaj file, pošto ako naglo presečete sad ovaj file, čuće se i da se zaustavi. A da ovaj zero crossing ga kao vraća na nulu, kao neki fade out, da ublaži taj pad, pošto sečete naglo file. Stretch ovdje je za, pa ako želite da pomerite, znači pomoću stretcha da promenite brzinu vašega fajla, znači. Ili ti visinu, znači to je ovo kad budemo radili u narednim tutorialima, rastezanje i ubacivanje i adaptiranje vaših, znači, akapela u vaše fajlove, ono stretch time, kako već, to ćemo isto objasniti. Znači samo sad ukratko želim da objasnim. I posljednje što je ostalo da vam pokažem, evo par opcija kada kliknete desni klik ovdje na ovu jednu od ovih tracks, znači ovo da zamenite, evo, rename ili color, ovo da stavite ikonicu ako želite. Ispod auto name, znači on automatski je, auto name clips, znači onda automatski daje imena. Size, znači veličina, ovaj lock, ako idete na lock size, znači zaključate da ne može menja veličinu. Group with about track, znači evo ovako sad ću vam pokažem, ovaj ispod, znači uvijek ostavite, na primjer, ako hoćete ovu opciju group above with track, znači da se sastavi s ovim gore. Znači on je sad sastavio se sa ova 3, evo ovako sad ću vam pokažem i to ovako dobijate, znači. A ako su se sastavili, znači ova 3, čisto dumanjite, to je negdje, da kažemo, izgled samo. Sljedeća opcija, current, znači klip, pokazat će vam koji je trenutni, znači izvor, to je isto ovdje, znači možete da uradite, naravno ovdje će pokazati u ovome koji je izvor, znači odakle iz kog dolazi, znači patterna. Lock content je da ovaj, na primjer, ne možete sad u neke, pa da kažemo, druge, znači nema pojma, evo ako ćete 6, na primjer pattern, možete svuda da ga ubacujete, ili prvi, ali u ovaj ne možete, zato što je zaključan ovdje, znači ovdje samo možete 7 da ubacite. To je znači lock size. Merge pattern clips, dobro, to smo već objašnjavao. Insert one, delete, znači da ubacite jedan, delete da izbrišete, i move up down, znači ono pomerite up ili down, znači ovo isto
bukvalno opcija koju baš i ne koristim previše, ali čisto vama pokažem. I ima još jedna opcija, kada kliknete ovako na pattern, otvorit će se znači preview, znači da vidite da se čuje zapravo samo će njega, znači kao u jednini, single, znači pusti samo njega. Sljedeće, znači select source pattern, da izaberete koji ćete, znači izvor od koliko patterna već imate u projektu. Edit pattern, znači da vratit će vas u piano roll. Rename i color, da ovo zamenite. Make unique, znači ako namestite unique, on je sad, da kažem, univerzalan i nezavistan je od ostalih. Znači i možda ćete nešto drugo da radite u njemu, a da ne utiče na druge patterne pod brojem 9. Samo imamo sljedeća, znači opcija select similar patterns, clips, znači slično nešto da izaberem, delete je, znači da izbrišete, i select region, znači full, to ne znam, nisam koristio opciju stvarno, ali otprilike, znači da izabere tu neki region koji je isti, znači s ovim patternom. Otprilike ovo je ukratko, izvinjavam se što sam ovako malo objasnio u najkraćim crtama, ali uglavnom za playlistu ne treba ništa više, samo da objasnim osnovne funkcije. U narednim tutorialima radit ćemo, znači, da kažemo, od samog početka, znači, pesmu i upoznat ću vas sa radom u FL Studiju. I to je to, znači, vežbajte i sve na vama. Velik pozdrav, ćao!